Tasarut ur tt-nufa, ya tḍul-aɣ tuffɣa, ay ul ru, ma truɣ fell-ak. Ayen fi d-nezzem yella, ya tḍul-aɣ tuffɣa, mi ɛecqeɣ deffir ccfaya. Aɣrib ur zegreɣ lebḥer, lwaldin fell-i. Win mi ḥkiɣ ad d-yeḥku kter, d acu s-nexdem i Rebbi. D aɣrib ur zegreɣ lebḥer, win mi ḥkiɣ ad d-yeḥku kter, d acu. Donc, aytmaten, donc, azul fell-awen irkelli. Azul d aḥmayan. Ččuren wulawen, donc ad neḥku ciṭuḥ ɣef lxuḍir. Ma yella kumaṣin semman i Iqbayliyen d les terroristes, axaṭer mačči d le MAK kan i teɛna temsalt, d lekdeb. Akk Iqbayliyen. D'ailleurs, ma trumarkim, anwa keččmen, anwa ttawin ar leḥbus d Leqbayel, anwa ineqqen d Leqbayel. Acḥal ayagi d Leqbayel i yettmaten, Leqbayel i ttaṣṣasinin, ṭṭef-itt-id Bumedyen acḥal yenɣa, Butefliqa acḥal yenɣa, Zerwal acḥal yenɣa, akk ugad iɛeddan akk diɣ acḥal nɣan, le FIS, JA acḥal nɣan deg Iqbayliyen, ddewla-agi tamesbaṭlit, Tufiq acḥal yenɣa, wigi irkelli ssebba nsen d Iqbayliyen. D Aqbayli i d aproblème n tmurt n l'Algérie, ulac ham ham, nekni nugi-asen ad ččen. Lameɛna, yeqwa lexdeɛ d ugaber gar Yiqbayliyen. Yeqwa lmenker d uɣeddar gar Yiqbayliyen. Anḥas ay atmaten ɣur-neɣ meqqer. Nḥas ar ɣur-neɣ meqqer. Ah, Aɛraben meqqar xeddmen tiḍebsiyin n nnḥas znuzun-t, neɣ d ssniwat. Nekni nḥas daxel n wulawen-nneɣ, ula t-id-nekkes ad t-nexdem d tiḍebsiyin, neɣ amek i s-qqaren akken i d ssniwat ad t-nezzenz, neɣ ad nexdem d ifeqluc-nni, neɣ les cafetières n latay, nekni nḥas ar ɣur-neɣ, neǧǧa-t daxel n wul-nneɣ. Donc, nekni nḥas neǧǧa-t daxel n wul-nneɣ. Anḥas ar ɣur-neɣ meqqer, ay Iqbayliyen. Awal yettazal yewweḍ, wa Tiqbayliyin. Awal yettazal yewweḍ, wa Tiqbayliyin. Ccah deg-neɣ. Ccah deg-neɣ. Ccah deg-i. Ccah deg-neɣ, ccah deg-i. Nɣan-iyi s usiwel a winnat. Uɣaleɣ président de Tebboune nekkini. Tilifu, voilà, le procureur, les procureurs-nni, l'Algérie. Tilifu, dayen, s tilifu ara nxeddem tura. Ad nekker wayeḍ. Eh oui. Donc, ad iniɣ ccah deg-i, ccah fell-i, ccah deg-neɣ ar kulli. Aɛerbub yeḥkem fell-aɣ. Ag uxxam issufeɣ-aɣ. A win yugaden tili. A win yugaden tili. Ma telliḍ a Rebbi sel-aɣ. Di lqaɛa mḥu-yaɣ. Awi-yaɣ yid-k d tirni. Luleɣ-d d lbaṭel ay ssneɣ. Ddunit ur ɛaceɣ. Ad dhiɣ d waɛrab aḥraymi. Wissen ma d iḍes ay ṭṭseɣ, neɣ d aqjun i nnumeɣ. Ad qqareɣ kan sidi. Wissen ma d iḍes ay ṭṭseɣ, neɣ d aqjun i nnumeɣ. Uɣaleɣ d aqjun, ad qqareɣ kan sidi. Ma ǧǧiɣ akal-iw ruḥeɣ, ur ttneḥcameɣ. Leǧnas akk ḍsan fell-i, u yerna nekk d aqbayli, aḥurri, berbère libre, homme libre. Yewweḍ-d wass, yewweḍ-d wass ad ken-qableɣ. Muḥal ad ndemmeɣ. Ma d nekk i yecban kunwi. Mačči d ddeɛwessu i ttxelliṣeɣ. Af baba d yemma i nekreɣ. D nnuba kan i d-yezzin fell-i. Kkret ay arrac-nneɣ. Mačči ad d-rezfeɣ i tmurt-iw d aberrani. Ass-a ma yella ssusmeɣ, azekka ad nṭerreɣ. D wagi i d aɛrab aḥraymi. Ass-a ma yella ssusmeɣ, azekka ad nṭerreɣ, d wagi i d aɛrab aḥraymi. Bɣiɣ ass-agi ad d-neṭqeɣ. Ɛyiɣ ssusmeɣ. Ass-agi aɛrab yuli-d fell-i. Ass-agi aɛrab yuli fell-i. Donc, ay atmaten, ad tettwalim Lxuḍer agrawliw, d'après son avocat, rran-t d terroriste parce que yettekki i le MAK. Ma tettekkiḍ i le MAK, c'est-à-dire d acu-k, d aqbayli. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad teddun akk ar ɣur-wen. Ulac, i win at Ṭaher Ǧaɛut, le MAK, imi t-nɣan. Ha? Yefṣeḥ, mačči s taɛrabt i ihedder di tilivizyu imi t-nɣan. Axi d aqbayli. Muqbel mačči d aqbayli imi t-nɣan. Le MAK, mačči le MAK. Mulud Mɛemmri mačči le MAK imi t-nɣan. Neɣ le MAK. Bezzaf. Neṣber, neṣber ay atmaten. Tura il est temps ad naki, ad nẓer belli nesɛa akal, nesɛa tamurt, nesɛa yemma-tneɣ, baba-tneɣ, nesɛa tameslayt-nneɣ, nezmer i yiman-nneɣ. U ccah yehwa-yaɣ. Ka wen-d-iniɣ, tasusmi-agi tsusmem akka, ad d-tawi aṭas n lemḍerra i yiman-nwen. Ad tettwalim. Anwa le grand pourcentage la diaspora di Paris, enfin di Fransa, di l'Allemagne, d Iqbayliyen akk. Acuɣer i sen-xedmen l'hôtel, ad txellṣeḍ l'hôtel, ad txellṣeḍ wihin, ad txellṣeḍ, bac ad ten-ssummen, ur tettawiḍ ara duru ar tmurt-ik. Ur tettawiḍ ara iṣurdiyen ar la Kabylie. Ulac. Baḥ, kullec ad k-teččen Alger. Ur nesɛi ara les hôtels i Tizi Wezzu, ad aɣ-awin ar Tizi Wezzu, ad nesɛeddi le confinement i l'hôtel i Tizi Wezzu. Nesɛa Tigejda, nesɛa l'hôtel Tamguṭ, nesɛa des hôtels. Neɣ ala? Iṣurdiyen ad ruḥen ar Alger. Lmuradiya. Aya les Algérois. Afaqu. Bezzaf. Teččam, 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 teččam. Dayen. Tafunast igujilen. Adayen, ur ttnuzu ur traḥen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.